Yr adnod wedi dewis yw Salm 18 ac adnod 1. Dwi'n dy garu di arglwydd, ti sy'n rhoi nerth i mi. A dwi'n caru'r geiriau yma, maen nhw'n eiriau syml, ond hefyd rhai o'r geiriau mwyaf all lenwi calon dyn. Ac fel un sy'n dilyn ac addoli Iesu, dyma'r geiriau sy'n llenwi nghalon i. Dwi'n dy garu di arglwydd. Oherwydd pwy wyt ti? Yr arglwydd. Arglwydd ar arglwyddu, brenin ar frenhinoedd, yr un sy'n teyrnasu a bydd yn teyrnasu am byth bythoedd. Dwi'n dy garu di arglwydd, oherwydd beth i di gwneud drostau. Sgwennodd Dafydd y geiriau yma ar ôl i'r arglwydd i achub o ddwylo'i holl elynion ac o afael Saul, so mae Dafydd yn profi Duw yn achub i fywyd, yn camu mewn i'w drwbl, ac o ganlyniad mae'r tywyllwch oedd yn ei amgylchynu yn newid i realiti newydd o ryddid, gobaith a phwrpas. So mae Dafydd yn ymateb i'r Duw sy'n achub gyda'r geiriau yma. Dwi'n dy garu di arglwydd. Ac mae'r un Duw wedi fachub i, ond o gymaint mwy. O fywyd heb dduw ac heb obaith, i fywyd gyda Duw ac yn llawn gobaith. Ac felly dwi'n dweud gyda Dafydd, dwi'n dy garu di arglwydd. Oherwydd pwy wyt ti, yr arglwydd, oherwydd beth i di gwneud drostau. Ac hefyd, dwi'n dy garu di arglwydd, oherwydd ti sy'n rhoi nerth i mi, ac mae'r nerth yna pob dydd. Nerth newydd i wynebu pob diwrnod newydd. Nerth i fyw ac i siarad, nerth i garu ac i faddau, nerth i wasanaethu ac i arwen, a nerth jyst i gario ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Dwi'n dy garu di arglwydd, ti sy'n rhoi nerth i mi.